Do you want to know words that you should be using when you go shop in Burundi? Let's get started. Today in this video, guys, I'm going to share some words that you should be using when you go shopping in Kirundi, as well as some sentences that you can use when you go shopping in Kirundi. Let's get started with how much is this? In Kirundi you say iki kigurwa angahe. Iki kigurwa angahe. Iki kigurwa angahe. You can say that's too expensive. That's too expensive. In Kirundi you say Kirazimvye cane. Kirazimvye cane. Kirazimvye cane. You can say I'll take one. I'll take one. Ndatwara kimwe. Ndatwara kimwe. Ndatwara kimwe. I'll take it. I'll take it. Ndagitwara. Ndagitwara or ndayitwara. Ndayitwara. I'll take this. I'll take this. In Kirundi you say iki ndagitwara. Iki ndagitwara or iyi ndayitwara. You can say I like this. I like this. In Kirundi you say iki ndagikunze. Iki ndagikunze or iyi ndayikunze. Ndayikunze. You can say I don't like that. I don't like that. In Kirundi you say icho sindagikunze. Icho sindagikunze or iyo sindayikunze. Iyo sindayikunze. You can say can I pay by credit card? Can I pay by credit card? Noriha nkoreshaje ikarata. Noriha nkoreshaje ikarata. Can I exchange this? Can I exchange this? Iyi noyikaba. Iyi noyikaba or mwoyinkabira. Mwoyinkabira. That's all. Thanks. That's all. Thanks. Ivyo. Murakoze. You can say also, could I try this one? Could I try this one? Noyipima iyi. Noyipima iyi. Or you can say, do you have other colors? Do you have other colors? Hari ayandi mabara mufise. Hari ayandi mabara mufise. Do you have t-shirts? Do you have t-shirts? Murafise udupira. Murafise udupira. Do you sell hats? Do you sell hats? Muradandaza inkofero. Muradandaza inkofero. I'm looking for a t-shirt. I'm looking for a shirt. Sorry. I'm looking for a shirt. Ndiko ndondera ishati. Ndiko ndondera ishati.